Pernah dengar istilah engine flame out? Ini adalah kondisi saat api di ruang bakar mesin menjadi padam sehingga mesin kehilangan dorongan. Penyebabnya bisa karena udara terlalu tipis di ketinggian, hujan es, abu vulkanik, atau gangguan aliran bahan bakar. Tapi tenang, ini bukan berarti mesin rusak. Pilot bisa melakukan engine relight dan seringkali mesin menyala kembali di udara. Pesawat modern dirancang tetap aman terbang meski satu mesin padam. Kesimpulannya, flame out itu serius tapi sangat terkontrol dan jarang berbahaya.